Halo sob, balik lagi di channel saya, Abang Muka Datar. Gimana kabarnya kalian sob? Semoga kalian dalam keadaan yang baik-baik aja ya. Buat kalian pecinta audio system, di video kali ini saya ingin membahas sound test dari speaker bawaan Sony 49X 8000G dan juga sound test dari Sony Soundbar HTS100F. Oke, langsung aja ya sob. Percobaan pertama saya ingin memulai sound test dari Android TV Sony 49X 8000G dan hasilnya seperti ini ya. Besok hasil dari sound test bawaan Android TV Sony 49X 8000G seperti tadi ya. Dan sekarang kita coba untuk sound test dari soundbar Sony HTS100F. Segitu aja sound test dari audio TV dan juga audio soundbar kali ini. Device yang saya gunakan adalah Android TV merek Sony dengan tipe 49X 8000G, dan device kedua yang saya gunakan adalah Soundbar
soundbar merek Sony dengan tipe HTS100F. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video saya. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Sampai ketemu lagi di konten saya selanjutnya. Salam dari saya, salam abang muka datar.